Farðu út. Já, vil ég hjálpa okkur? Farðu út. Var hún að hlusta á okkur? Nei. Hún að hlýða okkur? Hún að hunsa okkur? Já. Við segjum henni að fara og svo hunsar hún okkur bara. Hvað gerir hún þá? Hún búin að spinna vef á fætinum. Hvert fer hún núna? Viltu að sína okkur það? Þú lögðu að stað? Hún lögðu að stað. Ó nei. Hún að spinna vef. Á maganum. Magan? Já, á maganum. Og svo hunsar hún okkur bara þegar við segjum henni að fara. Já, en... Já, nákvæmlega, en... Já, nákvæmlega. Það er... Könguló sem spinnur vef á maganum. Það könguló sem spinnur vef á maganum. Og svo hunsar hún mig bara er ég segi henn að fara. Könguló sem spinnur vef á maganum. Farðu út. Gera það ekki. Hvað hún að hugsa að gera svo? Hvert fer hún? Ó, ég held að hún sé að fara að leggja stað. Hvert ætlar að fara? Hvert ætlar að fara? Ó, ég trúi ekki. Hún að fara að spinna vef á hálsinum. Ó, nei. Nú fór hún yfir strikið. Þetta kýtlar allt of mikið. Allt of mikið. Pröfuð þið þetta bara. Pröfuð þið að kýtla hálsinn svo. Kýtlar allt of mikið. Allt of mikið. Það könguló sem spinnur vef á hálsinum. Það könguló sem spinnur vef á hálsinum. Nei, nú fór hún yfir strikið. Þetta kýtlar allt of mikið. Kannski skilur hún ekki íslensku. Nei, það getur verið. Kannski það útlensk könguló. Já. Eigum við að reyna að segja farðu út á dönsku í staðinn? Já, prófa. Hún örglega dönsku. Úð með dæ. Nei, hún skilur ekki dönsku. Mér fannst þið vera mjög strangar, sko. Úr með dæ. Það samt að hjá okkur. Hvað með enska? Hvernig segir þetta á ensku? Go outside. Nei. En hvað með á þýsku? Heraus. Ó, segir mér aftur. Heraus. En ekkert að gerast. Ekkert að gerast. Hvað hún að fara að gera, kóngulóin? Kannski talar hún bara esperanto. Hvernig segir það? Ég man það ekki lengur. Hvað man ég ekki lengur? Einu sinni hefði ég getið sagt það. En, nú skulum við sjá hvað hún gerir. Hvert hún að fara? Hvert hann að fara? Hvert þetta fara? Nei. Veistu, Birta, mér líst ekki á þetta. Líst ekki á þetta. Ég held hún ætli bara ekki að fara, heldur hún ætlar að... Nei, krakkar. Fara. Hún að spinna vef. Hún svo yfirvarskegg. En það hæðilega. Það getur varla orðið verra. Ég held hún væri mig til að... Nera. Atjú. Ó, nei. Þetta ríkalegt. Þetta ríkalegt. Það könguló sem spinnur vef á nefinu.
könguló sem spinnur vef á nefinu. Það getur varla orði verra því hún fær mig til að nærra. Könguló sem spinnur vef á nefinu. Tjú! Þetta var svakar. Já. En hún þarna ennþá? Já, hún enn þessa. Og hún ekki hlusta okkur. Ef við prófa hins og enn. Ef við kannski núna já. Að byrja hana bara móðilega fallega. Blíðlega. Blíðlega. Ef við gera það. Hæ. Hæ. Elsku. Elsku besta. Konguló. Kæra vinguna. Já. Gerðu það. Já. Viltu vera svo það? Já. Farðu út. Sjáðu. Farðu það í sjáðu. Þið líður örugglega miklu betur úti. Viltu gera það? Það? Já. Sjú. Svona eru kompilæri. En hvað nú sá að fara að gera? Er eitthvað annað sem hægt að gera? Er hún ekki búin að spinna vel út allt? Hún er út allt. Ó nei. Ná eftir að fara. Ó, ég veit það núna. Já, ég held ég veit það hvað hún gerir. Nei. Myndu þið vilja vera með konguló að spinna vef í hárinu? Ekki ég. Ég vil það ekki. Nei, ég vil það ekki. Kalli vill það ekki. Nei, Kalli vill það ekki. Hvað getur það gert? Ég mun bara að blása hana. Ekki það heldur. Ég veit ekki. En við erum galdra. Abracadabra, simsalabim, jingjangjum, neps. Glemdum líka að setja á okkur hattana heima. Já. Það virka ekki. Nei. Hei, hvað með að fara bara í sturtu og skólinn í burtu? Það gæti gengið. Ég akkurat með sturtu hérna. Já, sniður. Í vasanum, já. Sko, viltu bara smá sturtu? Þetta alveg sturtu haus. Já. Vá. Wow. Viltu prófa? Já. Vatni alveg mátilegt og gott. Já. Já. Það líka hægt að þú sem hafa bara já. Skóla, það best að þú skóla já. Skólinni burtu fara í sturtu og skólinni burtu skóla Þetta virkaði Imma velja og hún strax komur aftur Það könguló sem spinnur vef í hárinu Það könguló sem spinnur vef í hárinu Veistu, þetta bara gengur ekki. Nú ferðu sko rækileg við strikið. Þú getur bara sagt hæ við þau. Engar svona vitlisir. Já. Hey. Og maður veil að segja bless, krakkar. Bless. Nú ætlum við að fara með þér út. Út? Já. Þú átt að vera úti. En má ég vera gæludýri ykkar? Út í garði. Út í garði. Gæludýri. Matar gæludýri. Út í garði. Alveg eins og ánumarkað. Já, nákvæmlega. Gullbjöllur og hvers konar gæludýr ertu meira með út í garðinum? Geitungan eru ekki alveg gæludýri. Nei. Nei. Ekki alveg geitungar. Nei. Býflugur. Býflugur. En nú væri gaman að heyra kannski sögu. Já. Væri þú til í að sýna okkur sögu? Já. En frábært. Ég er sko alveg til það. En þú? Já. Úti. Já. Föl með hann. En ekki spinna vef í hárinu mér. Nei. Sjá þig vefa allt í kring þvers og kruss hring eftir hring spinnu loksi
finns lím í snúð. Ég fær bara gæsa húð. Spinnur, spinnur, enda laust. Vinnur alveg fram á haust. Flugur festast. Allt kjör. Ég verð nú að hlaupa burt. Æ nei, ekki meir. Æ nei, ekki meir. Æ nei, ekki meir. Ég verð að hlaupa burt. Könguló eftir Lydia Max. Hérna ég. Sjáu hvað ég sætt? Ég að hugsa að fá mér hérna smá, kannski bíflugu eða einhverja flug og borða. Svo ætla ég að klára vefið minn. Ég verði að vera duglega að borða svo ég hafi nógu orku til að klára vefið minn. Og ég sýn ykkur hann. Sjáu þið hvað hann flottur. Ég búin að vinna og vinna og spinna endalaust. Og hann svo flottur. Og ég líka. Sjáu hvað ég flott. Ég rosalega flott, kungló, en ég einmana, ég svolítið einmana. Það getur verið einmana, létt að vera bara einn í vefnum sínum og svo koma kannski gestur og ég borða þá. Mjög einmanalegt. Mig langar til þess að vera gæludýr. Mig langar til þess að vera gæludýr hjá einhverju fjölskyldu sem að elska gæludýrin sín. Og ég sýn ykkur, ég búin að velja mér. Hérna hún. Sjáuði, ég vil vera gæludýrið hjá þessari fjölskyldu. Já, ég séði alveg hvað hún góð við gæludýrin sín. Hún á hund og kött og naggrís. Og bráðum á hún mig líka. En hvernig get ég sannfært að ég sé rosalega gott gæludýr? Við skulum sjá. Þau sjá mig ekki einu sinni hérna. Ég þarf eitthvað neginn að láta þau sjá mig og vilja eiga mig. Hvað ég að gera? Ég með hugmynd. Vini, verður ekki spennt? Ég ætla að sýna þeim hvað ég flink að dansa. Já, ég rosalega flink að dansa en það ég með átta fætur. Fullt að fóta til að dansa. Gert að gæludýrin þeirra getur dansað eins og ég sjáði. Er það ekki glöð? Vilja ekki eiga mig? Vilja þið ekki að ég sé nýja gæludýri þeirra? Að ég sé og ég get skemmt þeim? Það þurfi ekki einu sinni að horfa sjómorpi lengur. Það getur bara að horta mig. Hvað að gerast? Akkur eru þau svona skrýtin á svipin? Og hvað þau að segja? Þau að segja, ARK! KÓNGULÓ! Ó, nei! Hérna kemur pappinn. Og hann setur mig í glas. Þetta nýja búri mitt? Út! Segir pappi. Með? Segir pappi. Sig! Segir pappi. Já. Þetta fór ekki alveg eins og ég hafði hugsað mér. Ekki einu sinni smá alveg. Nei, bara alls ekki. Hvað ger ég þá? Ég verð að samfarðu að fullt sem ég er gert. Æ. Nei, sjáðinn hann hund. Hann nú meiri sóðinn. Ó, svo þarf alltaf að vera sett hann í bas. Ég veit. Ég get sýnt þeim að ég fer sjálf í bað. Það þarf ekki að setja mig í bað, ég sé bara alveg mig sjálf. Ó, hér er ég og hérna mamma. Hæ mamma, ég uppáhalds nýja gæludýrið þitt. Sjáðu hvað ég snyrtileg og hvað ég fín. Ha, sérðu gjörglega hvað ég frábært gæludýr. En hvað er gerst?
Af hverju er mamma með svona voða stór augu og voða stóra munn og hvað hún eiginlega að segja? Ark! Kónguló! Æ, hérna byrja ballið eftir. Út, segir mamma. Með? Sig? Æ. Þetta gekk bara alls ekki eins og ég hélt að það myndi ganga. Æ, hvað er ég nú að gera? Já, hérna Brósi. Hann að gefa hundinum og kettinum og naglisunum að borða. Ég veit, ég get sýnt þeim að þau þurfa ekkert að hafa áhyggjur af mér. Það þarf ekkert að gefa mér að borða. Ég sé bara það alveg ein. Ég er duglegast að gæludýrið í heiminum. Þau verður ykkur rosalega rífur. Sjáðu. Ég hef búin að gera hérna svakalega fínan vef og það eru strax búin að lenda ein, tvær, þrjár, fjóra, fimm flugur. Þau þurfum sko ekkert að hafa áhyggjur af því að ég fá ekki nóg að borða. Sjáðu þið hvað þau eru glöð að sjá mig vera svona duglega. Eru svolítið skrýtur á svipin. Skammast þín, hvað þetta gera hérna? Iss, fiss, þú ert ekki gott gæludýr eins og ég. Hvað að gerast? Á hverju eru þessum skrýtur á svipin? Á hverju segja þau alltaf? Arg, kónguló! Ó, nei, eina ferðina enn. Þau segja öll núna í kór. Út, með, sig. Segja þau. Æ, og vefurinn minn, fallegi vefurinn minn. Það er honum líka hent út. Og sjáu þið bara hvað ég leið. Ég svo leið, sjáu það, ég alveg svona. Já, ég svo leið. Og ég held að þetta muni bara ekki ganga. Ég ætla bara að eiga heima. Út í garði, eins og kóngulegur eiga að gera. Og vefinn sem bara þar. Og alveg gleyma því að ég sé gæludýr. Ég ætla bara að vera vef og vefa þau geta bara leikið sér þann inni með hinn gæludýrin. Ég ætla bara að vera alein í heiminum, hérna út í garðinum. Hvað allt í niður heyri að það eru að kalla? Hei, komið allir, komið og sjáuðið hvað er búið að vera að gerast í garðinum. Hvað er búið að vera að gerast í garðinum? Sjá þessa vefu, en stórkostleg listaverk, ég hef aldrei séð neitt þessi líkt. Þetta mjög fallegt, þessi kónguló hlýtur að vera algjör listamaður. Megum við eigana, gerðu mamma, megum við eigana, við höfum aldrei átt kónguló. Megum við eigana, megum við hafa hann sem gælutýr, gerðu það. Hvað í gangi? Viljaðu eiga mig? Í alvöru? Ha, ég trú ekki mín vegin, augum og eyrum og hó. Jú, þau vilja eiga mig. Sjáuðu hvað þeim finnst ég verið sæt. Þau segja ég sé algjörð grúti bútt og sætast á kóngulón í heiminum. Og þegar pabbi fyrir út í Bónus, þá fæ ég að fara með. Já, og svo fæ ég líka að vera í körfunni. Og þegar að Brósi og Systa fara út að leika sér, þá fæ ég líka að róla. Sjáuði, ég geri allt með þeim og þau gera allt með mér. Ég er uppáhaldið þeirra. Já, sjáuði, ég er sannkallað stórkostlegt gæludýr. Já, hér er ég með pappa og mömmu og Brósa systu og öllu. Já, hérna líka, hérna hundinu mínum. Ég veit ekki alveg hvað naggrísinu kötturinn eru. Þegar þessi eru svo innipúkar. En ekki ég er ekki innipúki. Ég fæ ég bara með. Það þarf ekki einu svona að kaupa taum. Ég kann að ræta því. Ég veit.
Ég var að fá alveg stórkostlega hugmynd. Þau eru svo góð, þetta besta gæludýra fjölskylda í heiminum. Og ég, þau elska mig, þau munu örugglega elska vini mína líka. Ég ætla að bjóða öllu vini mínum í heimsókn. Það verður svaka partí. Ok, ég laka til. Sjáði, ok, það verður gaman. Eitt, tveir og... óvænt! Ó, nei! Hvað að gerast hérna? Ó, nei! Arg! Kongló! Já, þannig fórum sjáferð sá. Ég held að það sé bara best að ræða þetta ekki neitt meira. Já, það var ekki alveg svona, þetta næst ekki alveg svona sem ég held. Ég er bara að vera hérna, í garðinum, já. Köttur út í mýri, settu básu stýri, úti er kóngulóar ævintýri.